Caerdydd. I'r brifddinas eirias hon, I dir glas adar gleision, dy iaith sy'n gorymdeithio a'i geiriau brith, gan greu bro newydd. Mae'r darlun eang ar hyd ein sir dan ei sang. Ar hewlydd Caerdydd mae dor i'r Gymraeg yma ar agor, ac nid dor gil agored. Yn rhelau mae'r ddor ar led. Ydi wir, mae iaith y dydd yn rhegana ar gynnydd. Yn sblot, caethresu o blant ei diwellu a diwylliant. Os awn ni'r eglwys newydd, iaith y plantos yno sydd yn canu yn acenion Cymru'r ddinas eirias hon. Pa'n a wyt yn poeni, neu'n llawn gobaith yn hiaith ni, dwed hwre yw hyder heb sŵnian yr un casineb, nid gwell Cymro neu fionydd nag ar y daith I Gaerdydd. Wel, yn ystod Steddfod yr Urdd yn Gaerdydd rhai blynyddoedd yn ôl, o'n i'n byw yng Nghaerdydd ar y pryd, a un o'r tasgau yn y talwm oedd sgwennu cywydd I Gaerdydd, a nes I benderfynu o sgwennu cywydd 'ma ar gyfer y gystadleuaeth 'na. Yn y cyfnod 'na pan o'n i'n byw yng Nghaerdydd, nes I glywed bod 'na dros 20% o blant cynradd y sir yn cael ei addysg drwy gyfrwng y Gymraeg. A I fi oedd hwnna'n rhywbeth o'n I eisiau sgwennu amdano fe. Mae lot o sôn wedi bod dros y blynyddoedd diwetha am bryder am bod 'na llai o bobl yn siarad Cymraeg yn y gorllewin ac yn y gogledd, a bod 'na lot o bobl ifanc yn symud o y siroedd yna I Gaerdydd. A mae 'na rei'n pryderu am hwnna. Ond o'n i'n teimlo iawn, mae 'na le I pryderu, ond hefyd mae 'na le I ddathlu yng Nghaerdydd yn y prifddinas ni, bod 'na gymaint o blant cynradd yn cael ei addysg yn y Gymraeg, felly eisiau dathlu hwnna o'n i. Dwi'n gwneud y ddoi, dwi'n sgwennu ar bapur yn aml, ond hefyd yn fwy'n ddiweddar dwi'n iwsio'r ffôn. Braidd byth yn defnyddio'r cyfrifiadur I sgwennu, ond os fyddai ar drên I rywle neu'n teithio I rywle neu'n cerdded, a rywsut byddai yn hol yn ffôn mas, a mae mor hawdd I agor dogfen lan fyna sgwennu a hala I ffrind neu beth bynnag, felly mae'r ffôn yn handi iawn. Yn bersonol, y prif beth dwi'n hoffi ydy sefyll ar lwyfan neu o flaen cynulleidfa a llwyddo I gael bobl I chwerthin. Dwi'n cael cic mas o cael bobl I chwerthin. Nes I ddechrau sgwennu peth pan o'n i'n ysgol, ond wedyn mynd i'r coleg a oedd 'na griw o bobl yr un oedran yn y coleg I gyd yn sgrifennu. A wedyn, jyst cael hwyl gyda'n gilydd yn sgrifennu a cynnal nosweithau a cael criw at ei gilydd I wrando nhw'n barddoni. Oedd jyst yn hwyl, so hwnna oedd ei fi. Wel, yn benodol lle, cywydd yw mesur y gerdd, a wedyn mewn cywydd, ym mhob llinell mae 'na gynghanedd. Felly mae 'na sŵn penodol, mae 'na batrwm penodol o gytseinied ac odle. Felly, ewch ati I chwilio am pa syneb diddorol, pa gytseinied sy'n cael ei ailhadrodd, pa odle, a allwch chi sôn bod hynna'n cael ei defnyddio I greu effaith falle yn y gerdd.